Holy
mai. Mari Pamalo lahi atu au pito ki fai whekau tonga pe whoka mawhlatu mo kau whrosou no katoa tai keiki lai whai wa mari e kumau whakahoko mana tui wai e mea ofa wharamoni ka te mou tolu kai panga tahawhe te tu taki mai kia Kristina to ka taha he